Bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans le journal télévisé des 4 éléments. La classe de CE2 va vous présenter 4 reportages sur l'air, le feu, l'eau et la terre. Il fait beau, le ciel est bleu, il y a du soleil mais on annonce des pics de pollution, de l'air, des pots d'échappement, des voitures, les cheminées des chaudières, les cheminées des usines envoient dans l'air des fumées qui peuvent être toxiques pour tous les êtres vivants. Et oui, l'air est indispensable à la vie. On pourrait oublier qu'il existe. Savez-vous que l'on peut faire avancer une voiture en carton avec de l'air ? Voici ce qu'il vous faut. Une bande de papier de 9 cm de long et de 2 cm de large. Un rouleau de papier WC que l'on peut peindre au préalable. Une paille. Un ballon de baudruche. Deux pics à brochette de 10 cm. Un bout de bouchon de liège coupé en rondelles. Du scotch. Une paire de ciseaux. Voilà comment assembler les différentes parties. On coupe 2 bouts de paille de 7 cm. On fixe à l'aide de scotch les 2 pailles aux extrémités de la bande de papier. On fixe le tout sur le rouleau de papier WC. On coupe l'extrémité du ballon de baudruche. On fixe le ballon de baudruche sur le morceau de paille restant. On fixe les roues au pic à brochette que l'on fait passer dans les pailles. On fixe le ballon attaché à la paille. Pour faire avancer la voiture, on gonfle le ballon, on passe la paille, on pose la voiture et on lâche la paille. Y a-t-il quelque chose entre toi et moi ? Rien, je ne vois rien. Tu es sûr ? Oui, je crois. Alors regarde. Qu'y a-t-il dans ce sac ? De l'air. Et maintenant, si je te repose la question, y a-t-il quelque chose entre toi et moi ? Il y a de l'air. Oui, il y a de l'air. Après l'air, voici le feu. Quand on pense au feu, on pense aux incendies. Pour prévenir les incendies de forêt, il faut enlever les branches mortes. C'est ce que l'on fait dans nos forêts en hiver. Un incendie, c'est très dangereux. C'est pourquoi, à l'école, on organise des exercices d'alerte. Restez là pour sécuriser. Les élèves sont là, c'est très bien. L'évacuation de l'école s'est faite en un temps record de minutes. Chacun à l'école est conscient du risque que peut constituer le feu. Nous avons décidé de faire des interviews d'élèves pour en savoir plus. La prochaine fois, s'il y aura un feu, en tout cas, on saura comment faire et comment éteindre le feu. Brûlant. Piquant. Volcan. Il est brûlant. Et il est chaud. À flamme. À piquant. Volcan. Piquant. Flamme. C'est bon. Flamme, à la lave. Incendie, feu d'incendie, flamme, arbre qui brûle, feu de bois. Le feu a changé l'alimentation des hommes et leur a permis de manger mieux et plus.
Grâce à la cuisson, la viande a été plus facile à manger. Cela a également changé son goût. Elle est devenue plus appétissante. Grâce au feu, les hommes ont mangé de nouvelles choses. La farine, faite à partir de céréales, du blé, le plus souvent n'est pas comestible cru. Regardez dans votre assiette et vous verrez que la plupart des aliments qui s'y trouvent ne sont pas comestibles crus. C'est le cas de beaucoup de légumes. Le feu a permis à l'homme de se sentir en sécurité. Très vite, l'homme s'est rendu compte que les animaux avaient peur du feu. En maintenant un foyer allumé en permanence, l'homme a pu se sentir en sécurité. Bien sûr, il a dû s'organiser pour surveiller et alimenter le feu. Le feu a permis de fabriquer de nouveaux objets. Les premiers outils de l'homme étaient en pierre et en bois. Parfois, on utilisait des os ou des bois de renne. Avec le feu, l'homme a d'abord rendu plus solides les pointes des lances en les chauffant. Puis, il a pu fabriquer des poteries en terre cuite et ensuite fabriquer des objets en métal. De nos jours, nombreux sont les objets qui ont besoin de feu pour être fabriqués. Le feu a permis aux hommes de se réunir. Tout le monde apprécie de se réunir autour d'un feu de camp. Cela dure sans doute depuis la préhistoire. Les hommes réunis autour du feu ont eu besoin de se parler et c'est peut-être là qu'au fil des siècles sont nées les premières histoires et les premières chansons, peut-être. Comme on vient de le voir, le feu a permis de diversifier notre alimentation. Tout ce que nous mangeons provient directement ou indirectement de la terre. Et la terre, justement, c'est l'objet du troisième volet. Nous mangeons chaque jour des légumes qui ont poussé dans la terre. L'équipe du JT a essayé d'en savoir plus sur les légumes. Des gens m'ont dit que j'étais un fruit, mais moi j'ai toujours cru que j'étais un légume. Qui suis-je ? Calme-toi, reste zen, je vais t'aider. D'abord, de quelle forme est ta fleur ? Elle a la forme d'un soleil. Tu es de la famille des solanacées. Et moi, de quelle famille je suis ? Comment sont tes fleurs ? En forme de papillon. Donc tu es de la famille des papillonacées. Et moi, de quelle famille je suis ? Comment sont tes fleurs ? Elle a 5 pétales soudés et elle est jaune. Tu es de la famille des cucurbitacées. Salut les amis, désolé de vous déranger, mais moi aussi j'aimerais savoir de quelle famille je suis. Bon, si tu veux que je t'aide, il va falloir me dire de quelle forme est ta fleur. Elle a une forme de boule. Tu es de la famille des liliacées. J'ai tout entendu. Alors moi, je fais partie des solanacées, des liliacées, des cucurbitacées ou des papillonacées. Toi, tu es de la famille des cucurbitacées. Et moi, ma fleur ressemble à une boule. Comme le nom de la famille des liliacées. Et moi, comme les pétales de ma fleur ressemblent à un papillon, je suis de la famille des papillonacées. Bravo! Moi, ma fleur est blanche et ressemble à un soleil. Réfléchis, tu es de la famille des Solanacées. Oui, c'est ça. C'est joli, solanacées, papillonacées, cucurbitacées, liliacées, mais je ne sais toujours pas si je suis un fruit ou un légume. Eh bien, tu es un fruit et aussi un légume. D'ailleurs, vous êtes tous des légumes. Un légume, c'est à partir d'une plante qu'on mange. Il y a les légumes racines. Moi, je pousse sous la terre, donc je suis un légume racine, comme la carotte, la pomme de terre. Il y a les légumes tiges et feuilles. C'est tout moi, ça. Des légumes fruits. Je suis donc un légume et aussi le fruit du plant de tomates sur lequel j'ai poussé. Nous aussi, on est des fruits, aussi des légumes. Pour faire pousser des légumes, la terre ne suffit pas, il faut de l'eau. L'eau, c'est vital, notre corps en contient beaucoup.
et on s'en sert tous les jours pour se laver les mains et éviter de propager des maladies. Mais savez-vous que la quantité d'eau sur Terre ne change pas? On pourrait dire que nous buvons la même eau que les hommes préhistoriques. Cela mérite des explications. Que se passe-t-il réellement dans la nature? La chaleur créée par le soleil provoque l'évaporation de l'eau des océans. En s'élevant, la vapeur d'eau rencontre des températures plus basses. Le refroidissement transforme la vapeur d'eau en fines gouttelettes. C'est la condensation. La condensation entraîne la formation des nuages. Les gouttelettes se collent entre elles. Quand elles sont trop lourdes, cela entraîne les précipitations. L'eau retombe sous forme de pluie, grêle ou neige. Une partie de cette eau ruisselle jusqu'aux rivières puis aux fleuves. L'autre partie s'infiltre dans le sol pour former des nappes souterraines ou des nappes phréatiques. Regardez cette expérience. Mettre de l'eau très chaude dans un récipient. Mettre une plaque de verre au-dessus. On observe que l'eau chaude s'évapore. Que l'eau se condense sur la plaque de verre. Des gouttes d'eau se forment qui retombent dans le récipient comme la pluie. C'est le cycle de l'eau. Nous avons fabriqué une voiture qui roule avec de l'air, fait un exposé sur le feu, présenté des légumes qui poussent dans la terre, expliqué le cycle de l'eau, air, feu, terre, eau. C'était le cycle de la nature des CE2 de l'école Victor Hugo. Sumera Alici, Yannis Sambrester, Lekwasawaï, Gabriel Sarah, Anana Titara Brianna, Ella de Giono, Boumaza Rian, Maëferi, Chloé Carrière, Gessa Siliès, Kali Sentoul, Alexis Offler, David Kachatrian, Malia Koch, Liam Lardet, Elena Meossi, Lai Oxys, Palauro Noé, Paysan Chloé, Pires Matisse, Richard Thomas, Ryan Ristic, Lorenzo Chamin, Naïs Troche, Salia Sissek, Aminat Leïa, Aïssa Zavid, Inès Zahar.